Peteĩmi mante, araka'eve oiko'ỹva Paraguáipe niko ombosako'i Paraguái Ñe'ẽnguéra Sãmbyhyha Secretaría de Políticas Lingüísticas ha omba'apojoajúvo Tribunal Superior de Justicia Electoral ndive, péina umi kuatia mburuvicha pyahukuéra jeporavorã boletines de voto osẽma avei guaraníme. Por primera vez en la historia del Paraguay, las votaciones se harán en guaraní, igual que en el castellano. La traducción al guaraní de los boletines de voto se realizó en el marco de un convenio de cooperación entre la Secretaría de Políticas Lingüísticas y el Tribunal Superior de Justicia Electoral. Constituye un ejercicio del derecho, especialmente en lo que se vincula al derecho lingüístico, por brindarle la posibilidad a los ciudadanos paraguayos de poder acceder en un momento muy importante de toma de decisiones, de acceder a estos documentos en su lengua materna que es el guaraní. Ojeporujojávo mokõive Estado ñe'ẽtee, guarani ha castellano, ha oñeñangarekóvo opaite Paraguaigua derecho lingũístico-re, oñeñeha'ãkuri ko kuatia votorã oñembohasapaite avei guaraníme. Kuatia boletín de voto osẽva guarani ñe'ẽme tuichaiterei mba'e ha opavave ñane retãguakuéra ha guarani ñe'ẽhárape g̃uarã ikatu rehe ko'ág̃a oho ko jeporavo guasúpe ha oiporavo mburuvicharã iñe'ẽme. Paraguái ñe'ẽnguéra sãmbyhyha niko oykeko mbarete tove Estado tuichakue toikove mokõive ñe'ẽteépe, guarani ha castellano-pe. Péicha hu'ã marandu ko árapegua, maitei rorýmante opavavépe.